He kua taulekaleka ia siʻi malumalu ifo ʻo te afiafi ʻi Moʻuga nei, kāiga, mālō pē siʻakotou kātaki. Lahi ʻaupito ia te fiafia ʻi te afiafi fuli mai tona ʻuhiga ʻaē ʻi taku ʻiloʻi papau ʻe kotou kaugamālie ia koutou ʻe kotou mamata mai ki te Talanoa. Mālō ʻaupito ia te ʻaluʻaga pea mo te fakalotomālohi ʻi te vaha. Ko te Talanoa ʻa tātou ʻi te afiafi nei ʻo hagē pē ko he hokoga nei kua fakahāhā atu kei tou hokohoko atu ai pē pea mo Niu Kaletonia. Ko te afiafi leva ʻaenī kāiga ʻe tou fakatahi ai pea mo te ʻu fafine taulekaleka ʻaenī, ko Fiataʻahine Katalina, ʻo feiā pē ki te faʻē taulekaleka ʻaenī ko Tauʻakaka Katalina Tufele. Kae kāiga, ʻi muʻa nei hokotou mamata mai ki tamatou feleu pea mo te ʻu faʻē ʻaia, ʻe matou fakaafe atu leva koutou ke tou agaʻi fenua muʻa, ko te kumi logo ia ʻa Soana Tufele ki te faʻē ʻaenī ʻa tātou ko Salusa Falakika mai Falaleu. ʻAlofa mo fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō takotou kātaki. Vaha ʻaenī ʻe tou talanoa ai pē ki te kupu taki ʻaenī ʻo te agaʻi fenua peʻe ko te maʻuli fakafenua. ʻE au fakaafe atu koutou ʻi te lakaga ʻaenī ke tou fakatahi ki te kolo ʻo Falaleu, fakafelāveʻi ia ki te faʻē ʻaenī ko Falakika Salusa, kumi ia pē ia tana ia maʻu mo tana taʻofi ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu koloa fakatātou ʻaenī mai te ʻu kui. Falakika Salusa, ʻuluaki pē au fakamālō atu, mālō ia tau kātaki pea mo te tauhi ia pē ki tou kiʻi fāmili ʻi te kolo ʻaenī ʻo tātou ko Falaleu. ʻIo foki. Mālō Soana ia siʻau faʻa kātaki ʻi te ʻaho nei. Falakika, ko te kaku mai ʻo te fagona nei, ko te fia ʻiloʻilo pē mai ia koe ia tau ia maʻu ʻo ʻuhiga pea mo te tauhi ʻo te ʻu kiʻi gāue fakatātou ʻe ʻāteaina pē ki te hahaʻi fafine ʻaenī ʻo ʻUvea. Pe feala lā ke ke fakamahino mai ia te ʻu kiʻi gāue ia ʻe ʻāteaina pē ki te hahaʻi fafine talu mai te kui ʻo kaku mai pea mo te temi ʻaenī? ʻIo foki. Ko siʻi ʻu gāue, ko siʻi ʻu gāue mamahi talu mai te kui. ʻE kua ʻi ai pē tona kiʻi maʻamaʻa ʻi te temi ʻaenī, he mole kei tou fāliki takapau pea tou toe laga tegetege moʻo puipui ʻo te tou kiʻi nofoʻaga. He neʻe kau te ʻu koga ia ʻaia ki te mamahi ʻo te gāue ʻo te fafine. Pea kua haʻu te temi kua puli atu siʻi ʻu gāue ʻaia neʻe fai e te tou kui. Ko te ʻu gāue pē ʻaenī kei fai e te fafine ʻi te temi nei, ko te lalaga, pe ko te fai tutu, ko te ʻu gāue ʻaia kei matou ʻamanaki foki e matou ʻaenī neʻe muʻamuʻa age ke pukepuke e te ʻu fānau pea mo te kāhaʻu, he ko te ʻu koga ʻaia ʻe tou palalauʻi pē ʻi te ʻaho fuli ko te tou agaʻi fenua. ʻI tau sio kei tatau ia te faʻahiga tufugaʻi ʻo te ʻu koloa fakatātou ʻa tātou mai te temi ʻo te ʻu kui ʻi te temi ʻaenī? Soana, kei tatau pē ia. Ia te kau finemātuʻa mo te kau fafine finemui kei natou fai ia te ʻu faʻahiga gāue ʻaenī ʻe tou fai ko te lalaga. Kae au ʻamanaki ʻi taku ia sio ki tatatou koga ʻaenī ko te fai ʻo te tutu, ʻe au mahalo ʻe kua tahitahiga pē. Tahitahiga pē tona fai e te palokia ʻo Muʻa, pea feiā pē lā mo te palokia ʻaenī ʻe au maʻuli ai hake nei, ko lagi kolo pē ʻaenī ʻe lua kei natou fai te koga ʻaia ko te fai koka, ko te fai tutu, ko Haʻafuasia mo Falaleu nei. Ko te lagi gāue ʻaia ʻo te fafine ʻe mamahi ʻaupito, ko te fai koka. Ko tona ʻuhiga ka ke fia teuteu hau koka, ʻe mole lau ʻi māhina ia. ʻE lau ʻi taʻu. He tonu ke ke tō tau tutu siʻi taʻu ʻaenī. Kapau ʻe ke tō ʻi te Sanualio, pe ko Fepualio taʻu ʻaenī, hoki feala ke ke tuʻusi ki te ʻu māhina ʻo te taʻu ka haʻu. Tau tuʻusi ʻaia pea ke hae, pea ke fohi, pea ke fakamalo ki te laʻā ke ʻai muʻa hona kiʻi meʻa ʻo te kanoʻi tutu. He ka ke tāmata, pea ʻe maka faʻafaʻa te tutu. Pea ko tau tā ʻaia Soana mole ko he kihiʻi gāue. ʻE ke fakapā te tutu pea ke tāmalu ke lau lalahi. Pea ke nofo ai leva ʻi he tahi ʻu māhina ʻo fili tau lau tutu, ko te lau ʻaluga mo te lau lalo. Pea ʻe ke logo ki te fai ʻo te koka ki te ʻu finemātuʻa, ko te tutu tuʻuloto pea mo te tafani. Ko tona ʻuhiga ko te tutu tuʻuʻulu mo te tutu tuʻuloto mo te tafani. Moka ʻi ai he kiʻi meʻa ʻe ava ʻo te kupesi, mole aʻu kei aʻu te tutu laulalahi ki ai, ʻe ui ai te temi mai he tafani. Ko te fai ʻaia ʻo te koka e te hahaʻi kua poto fai koka ʻi ʻUvea nei. Ko tona ʻuhiga Soana ʻe au haʻu maʻuli mai ki te fenua ʻaeni ko Falaleu, ko he fenua fai lagiaki. Ka mole he lagiaki pea ʻe mole gaugaue te hahaʻi ia. Koia ʻae tonu ai ke fai ai te ʻu gaue ʻaia e te fafine, ko te lagiaki. Ke fakahaoga, ke hage he tou gaue ʻi te ʻu mahina ʻaeni ʻe lua, pe fakahaoga ki tona mahina tolu, te lalaga, te fai tutu feia. Pe hoki gaugaue te hahaʻi ki te koga ʻaeni ko te fatogia. Koia ʻae ʻe ui ai, ʻe mole feala Soana kia kita tokotahi pe hoko hata kiʻi fanau. ʻE kita ui ʻe fai falala he kaugamalie, kaʻe au ui atu pe Soana ʻi te ʻaho nei ʻe mole feala. Hoki fetokoniʻaki te kolo ki te gaue ʻaeni e te fafine ki te fai koka, pe hoki lava. ʻI te hoko atu tafito ko ʻeni mahino mai ia koe, ka teuteu ia he fai tutu pe he fai koka, ʻe loloaga ʻaupito ia na teuteuʻi. Kita sio atu la ki te temi ka haʻu, ʻe kaku atu nei ki ai ke lavaʻi e te taʻiake ʻo te temi ʻaeni pe kailoa? Soana, ʻe au ʻamanaki pe, pe ʻi ai he taʻi kiʻi fafine hage la ko koe, ʻe mulimuli ʻi te ʻu faʻe ʻo te temi ʻe fia fai ai mo ni ʻona ʻihi kiʻi tehina, pea au ʻamanaki pe ʻe feala. Pea kapau ʻi taku sio atu ʻi te temi, he ko te temi nei ia, kua palalau pe ʻi te taʻi tupu ia ke maʻu pepa, ke maʻu hana te ʻu gaue papalagi. Mole kei lavaʻi ia natou siʻi ʻu gaue ʻa te fenua he mamahi. Te maʻuli fakafenua ʻa tatou ia te kauʻi holo, ʻo feia pe pea mo te kolo ʻaeni ko te fala ʻaeni ʻe ke lolotoga gaue ai. Hage la ko te fai fagona la pe ko he hoko mai he koga ʻi te nofo fakakolo, fakapalokia pe fakafamili, te temi ʻae ʻe ke maʻu pe hau kiʻi mutuʻi fala pe kau kauʻi holo, pea kua feʻauga tou fagona, kaʻe ʻi te temi ʻaeni kua toe hilifaki atu ki ai pea mo te ʻu koloa fakapapalagi, kotea tau maʻu ki ai? Soana, au ʻamanaki au ko te ʻu koga fuli ʻo tou lau kua mamafa sia te toga ʻi fenua, ia tatou pe ia. Kaʻe au palalau atu au Soana, kaʻe au alu au mo taku ʻevi fakaʻuvea, pe au feʻauga pe au. Pe ʻe alu te fanau mo te foʻi talo mo te kiʻi puaka, kua feʻauga ia. Ki te ʻu koga ia ʻaeni ʻe tou fakamamahi ki te ʻu koloa, au ʻamanaki au, ʻa tatou lau kua mamahi, ko tatou pe ʻaeni ʻe tou haga ʻo gaohi ke mamahi. Koia ʻaia Soana kaʻe ʻamanaki, kapau ʻe ʻi ai hau mate pe ko hau gaohi meʻa ka ke tuʻu ake ʻo alu mo he kiʻi sila, ʻe au ʻamanaki au ko tona kakano ʻe lahi ia, kaʻe mole matalelei ki te taga ʻi fenua. ʻE hage ia kia kita ʻae ko te finematuʻa ʻe fakagali vale siʻata alu pe mo te kiʻi sila pe ko he foʻi tupenu ʻe ta ʻave. ʻE ʻi ai te ʻu koloa ia ʻa te ta fenua ʻae tonu ke ta fetokoniʻaki ai. Ko ʻeni tamatou kaku mai ʻi te ʻaho nei Falakika, ʻe ke nofo ʻi te gaue ʻaeni ko te lalaga, ʻe ke fakamoʻoni mai ko te gaue ʻaeni neʻe kamata ʻaki pe tokoni ki te faufaʻu ʻo te maʻuli ʻo tou kiʻi loto fale, feia pe pea mo tau kau ki te fatogia ʻa koe ki tau agaʻi fenua. Ko te gaue neʻe tokoni ki te laga toku maʻuli. Ko tona ʻuhiga Soana, ko toku maʻuli mo toku ʻuhana, neʻe ʻi ai tana kiʻi gaue papalagi pea letelete mai ai. Mole ko he gaue neʻe ko he gaue ʻo he maʻu pepa. Ko te gaue, ko te gaue ʻo hiko pe ʻi te ʻapi ʻo kovana pe ʻi te malaʻe ʻo te tepe. Au ʻamanaki neʻe ko te ʻu kiʻi gaue ʻaia, mole pe hona maʻuhiga Soana. Kaʻe ʻi tama maʻuli fakataumatuʻa mo tama fanau, au mahalo kua ke mahino ki ai ko te fanau neʻe toko 12. Kaugamalie te fafine, ke ʻiloʻi pe te agaaga te fafine, ko te ʻu toe koloa ʻe tonu ke kumi maʻa te fafine. Kaʻe ʻi te nima malohi ʻa te tagata mo tata tui, ko tona ʻuhiga Soana, ko taku toe tokoni ki te gaue toku ʻohana. Mai taku lalaga. Ko te ʻu kiʻi fala ia ʻaeni ke sio mai ki ai, mole ʻefi ia ki te ʻu gaohi pe. Ko te kiʻi fala ʻe ʻaoga pe mo tali fagona ʻi te ʻapi, mo folafola ʻi te ʻapi. Ko tona ʻuhiga, kua tonu pe ke ʻi mai e Futuna, ka na ʻo la natou mole he meʻa fāliki ʻo ʻUvea. Koia ʻae tonu ke tou haga foki ʻo toe lalaga pe he ʻu kiʻi fala mo tali hahaʻi ʻo te ʻapi, mo fāliki ʻo te ʻapi. Pea ta ʻalu kisia pea ʻave te kiʻi fala ʻae mo ta taʻefi te foʻi fala Futuna ki te lopitali. Mo kita moe kita ʻae ʻalu ʻo tauhi mahaki. Koia ʻae Soana ʻe au fakahā atu ko te ʻu gāue ia tātou, ko te ʻu gāue maʻuhiga ʻe maʻu ai tou maʻuli. Tama kiʻi moʻi ʻapi la ʻaeni ke sio ki ai Soana, mo siʻou tuagaʻane. Neʻe fakapili ki tokotahi pe au tama ʻapi, ʻaki pe taku lalaga. Kaʻe gāue pe leva te matuʻa, ke ʻi ai moʻi papa, mo moʻi ukamea, mo moʻi sima, te puleʻaga. Kaʻe koia ʻae ʻe au fakahā atu pe Soana ko toku nima mālohi pe ʻaia. Taku gāue ʻae pea ko te lalaga, tokoni ki siʻi gāue ʻo soku matuʻa mo siʻi tauhi ʻo sama kiʻi fānau. Au ʻamanaki au ki te temi ʻaeni kei maʻu ai te kiʻi faigamālie kei tuku mai te ʻAliki hota māmālohi. ʻE tonu pe ke kita gavele pe ki te ʻu meʻa kei kita lavaʻi. Kaʻe kua hoko te temi ʻae kua ʻi mai te ʻAtua ki te takoto fakalogo ki tana finegalo. Pea takoto kita ʻo fakaʻamu ki te hahaʻi ʻae kei mālolohi. Kaʻe neʻe kita mālohi la neʻe mole ʻiloʻi pe neʻe fai hata gāue. ʻE feia te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli ʻo tātou Soana. Ko te maʻuli ʻaeni au fakaʻamu pe ki siʻi taʻi fafine. Nima mālohi pe kātaki pe ʻo nima mālohi pukepuke te tāgaʻi fenua. He koia pe ʻae ta matalelei ai. ʻE au fakamālō lahi atu Falakika Salusa. Naʻa ʻi ai ana ʻu fakaʻamu kāiga kua na tuku atu kia koutou ʻi te afiafi ʻo ʻuhiga pe mo te maʻuhiga ʻo te tauhi ʻo te ʻu koloa fakatātou mai ʻatatou ʻu kui ki tatatou agaʻi fenua pea mo tatatou maʻuli fakafenua. Kua vaivai te faʻe nei, kaʻe kua ʻalu pe leva te lea ʻaeni mai Futuna, ʻe gaegae matuʻa faʻi, kaʻe koi mālie noa, kua matou ʻalofa atu. Tauʻakaka pea mo Fiataʻahine, ko sona ʻu kiʻi higoa ʻaia kāiga ʻo te ʻu faʻe taulekaleka ʻaia, ʻaeni ka kotou ʻamanaki fagono pea mo mamata mai ki ai ʻi te afiafi ʻaeni. Tauʻakaka ʻe kua fakaʻapaʻapa atu ʻi te afiafi nei. Mālō pe ia siʻau kātaki, pea mālō foki pea mo te tali fakafaigafua ʻo te fakahoha talanoa. Foki, mālō Malia Nive. Siʻi faʻa kātaki fea pe ki siʻi ʻu tuagaʻane, neʻe kotou faigaʻi ke kotou kaku mai ʻi te ʻaho nei ke tou fakatahi. Io. Kua fakaʻapaʻapa atu ʻi te afiafi nei ki tou faʻahi ʻo koe Fiataʻahine. Mālō pe siʻau kātaki. Pea mālō pe foki mo siʻau finelelei ʻi te afiafi nei. ʻIo foki mālō Malia Nive, siʻau faʻa kātaki ʻi te ʻaho nei. Pea mo te tuʻulaki pe ʻo te gāue. Pea mo tou ʻofa age foki ʻo fakaafe mai ia māua ʻaeni tau tehina. Ke maʻu mai ʻi te ʻaho nei ke tou fesioʻaki ʻi te fale ʻaeni ʻo tātou. Io. Tauʻakaka ʻe fakaʻamu leva ia te loto ʻi te lakaga nei, ke ke fakahāhā mai ki te kāiga ʻe mamata mai ki te talanoa ʻi te afiafi nei ia tou ʻuhiga. Malia Nive, ia muʻa anai ʻo te tali atu ki siʻau fehuʻi. Tuku mai muʻa he kiʻi temi veliveli pe ke au fai atu pe logo pe siʻona mole feʻauga mo tona tō halahala. Kaʻe fia fai he fakaʻapaʻapa ke māʻoluga ki te ʻu mamalu fakafenua. Io. ʻO ʻUvea mo Futuna ʻe haga mai. Feia pe ki siʻi potu ʻo te lotu, ʻumaʻā ia te potu fakapuleʻaga ʻo te ʻu fenua. Kaʻe ʻumaʻā foki mo te kāiga fua pe ʻe haga mai ki te talanoa ʻi te afiafi. Malia Nive, kua lahi fau toku fiafia. Io. Kaʻe muʻa anai taku fakahā atu ko ai au, io, ʻe au tonu muʻa kau fai atu haku fakafetaʻi mo haku fakamālō ki te talanoa. Mālō ia te ʻofa. Fakaʻamu ʻe fia ʻi te taʻu ʻe fia, ʻi te fia felaveʻi mo koutou ʻaho nei, kua fakafaigafua mai lagi, ke afiafi ʻaeni, kua toha talanoa. Ko ʻeni leva, Malia Nive, ia au. Ko au ko Katalina Tauʻakaka Tupupelo, ʻohoana kia Visesio Peauafi Tufele. Pea ko māua, ʻe au fuʻu fakahino atu vau te peau ke he haga mai pe te hahaʻi ʻe natou mahino. Māua ʻe mā kolopopo tokolua. Io. Mai te palokia ʻo Muʻa. Koia la ko Kalevalio, ʻe au haʻu mai Kalevalio. Io. Ko ʻena Nive. Pea ko takolua kiʻi fānau ʻe toko fia? Tama kiʻi fānau ʻe toko fā. Ko te ʻu kiʻi tamaliki tagata ʻe lua, pea mo te ʻu kiʻi tamaliki fafine ʻe lua. Io. Pea kua ʻe ke maʻuli ʻi Kaletonia nei ʻi Saint-Quentin, ʻi fea? ʻE au maʻuli ʻi Kaletonia nei, talu te tuʻu kelekele ʻo te vaʻe ʻi Numea nei, ʻe au maʻuli ʻi te commune ʻo Paita. Io, io. ʻE kua fakamālō atu ki tou faʻahi ʻo koe Katalina. Fiataʻahine, ʻe feala la ke ke fakakatoaʻi mai ʻi te lakaga nei ki te kāiga ʻe mamata mai ki te talanoa, te hisitolia ia ʻo Fiataʻahine. Mālō Malia Nive. Ia au ʻe sisio mai pea naʻa tahi ʻe natou ʻiloʻi lelei au, pea natou ʻiloʻi pe ia au. Ko au, ko Katalina Fiataʻahine. Ko taku tamai, ko Moemata ko Papilonio. Pea au faʻē leva ki te fafine Elise ko Savaliga neʻe fai fagona ake ki ʻUvea. ʻEi. Pea au fai fagona mai ki Numea nei ʻi te 56, kei au taʻu 7 pe taʻu 6, ʻo au talu mai ai la ki te temi ʻaeni Malianive. Pea au ʻohoana leva mo te tagata ko Potino Kusitino Hausiaimoana. Maʻu tama kiʻi fānau ʻe toko nima. Toko tolu fafine, lua tagata, Malianive. ʻO fia foki mai leva kia taua kākā. Neʻe feafeaʻi Katalina ia te kamakamata laga ʻo tou maʻuli leva ʻi te fenua ʻaeni ko Kaletonia? Io, Malianive. Tuku kau fumu tuku vavevave atu pe ia taku tuʻu kelekele ʻi Kaletonia nei, kaʻe neʻe mole au haʻu hagatonu mai mai ʻUvea ki Kaletonia nei. Neʻe au haʻu ʻi taku taʻu 8 ki Port Vila. Kau te temi neʻe ʻo Nouvelles-Hébrides. Te 1954. Koteʻuhi neʻe muʻa mai taku matuʻa ʻo Saliniu ʻi te ʻu gāue neʻe fai ʻi te temi ʻaia. Neʻe haʻu ia ʻi te 50, pea hoki au haʻu mo taku faʻē ʻi te 54. Nofo ai, ako ai. Toku temi ako katoa neʻe fai ia ʻi te fenua ʻaia. ʻAeni kua Vanuatu, ʻe tou higoa ko Vanuatu nei, mais Port Vila est la capitale. Ko ʻena la ia te potu ʻaia. Fai ai taku scolarité, taku ako, pea hoki au ʻohoana pe, pea hoki au haʻu ki Kaletonia nei ʻi te 62. Io. Pea neʻe feafeaʻi leva taua kākā tau kamata lagalaga ia tou maʻuli ʻi te temi ʻaia neʻe ke tau mai ai ki Kaletonia nei? ʻA Malianive, ko Kaletonia nei te ʻu taʻu ʻaia, ko he ʻu taʻu faigataʻa. Tafito pe ia matou, ʻi te maʻuli ʻi te ʻu temi ʻaia neʻe faigataʻa, koteʻuhi neʻe ʻi ai te ʻu gāue, neʻe, ko te potu au ʻi atu vave pe, koteʻuhi ko toku kiʻi hisitolia ʻaia, neʻe au ʻohoana mai foki au ki te tama neʻe gāue ia ʻi Nikele, pea neʻe hoko te ʻu crise lalahi ia ʻo te Nikele, kei toʻo te kau selipatea ia, neʻe kei tohi ia te kau selipatea. ʻO mavae la ia, kaʻe kua ʻohoana māua, ʻo mavae ia ʻi te Nikele, ʻolo atu foki ʻo faigaʻi te maʻuli, ʻae matou ai ki te commune ko Paita, ʻo ʻalu siʻoku ʻohoana ʻi te temi ʻaia, kaʻe kei mafoʻofoʻou pe foki ʻaia. ʻO gāue ʻi te, ʻo hage la ko te potu pe ʻae ʻo te taʻaga ʻo te ʻakau mo faire du charbon, te ʻu meʻa feia. Ko he temi faigataʻa ʻo te maʻuli, ʻo feia pe ki te hahaʻi fuli neʻe matou maʻuli tahi. Tahi faigaʻi pe te maʻuli he neʻe kotou mahino pe ʻi te ʻu temi ʻae neʻe ko te ʻu totogi neʻe mole ko he totogi ʻe lelei. Kaʻe neʻe ko te potu ʻae neʻe au tokagaʻi veliveli pe, he neʻe kei au taʻu veliveli pe, ko toku taʻu 18 pe la ia pe 17. Au tokagaʻi veliveli pe ia te feʻofaʻaki ʻo te maʻuli ʻo ta fakatatou. Koteʻuhi neʻe matou nonofo, neʻe au nofo pe mo te ʻu famili hahaʻi, famili mo ke ʻu famili, ko te ʻu lanu kehekehe. Kaʻe ko te maʻuli ai pe ia te fesioʻaki pe ʻae, ʻo fetokoniʻaki ia te maʻuli. Neʻe hoki maʻu mai pe te ʻu fimalie ia taʻahine Nive. Ki muli mai. Ki muli mai. ʻE feafeaʻi te faʻahi ʻaeni ʻo koe fia taʻahine? Neʻe feafeaʻi leva ia te kamata lagalaga ʻo te maʻuli ʻi tau tau fenua mai ki Kaletonia nei? Io, mālō Malianive. Sio mai ʻi te tau mai ki Numea nei, neʻe au fai folau mai foki au mo taʻaku faʻē, neʻe au fakafaʻē ki ai, he neʻe kua mate taʻaku faʻē ʻi ʻUvea, kei au taʻu 6 au. Pea ʻomai leva ʻae fai fagona mai ki Numea nei ʻi te 56. Kua au haʻu au ʻi taʻaku ia pe faʻē mo taku tamai neʻe natou toʻo mai ia matou. ʻOmai la ʻaia ʻo nonofo pe ʻo ako, ʻo nonofo ʻi Nikele, olo pe ʻo ako, kaʻe hage pe te maʻuli ko te faʻahi ʻaeni talanoa atu ki ai ia taua. Ko te ʻu temi foki neʻe kei faigataʻa ia te maʻuli, te fekumi ʻo te lagalaga ʻo te maʻuli. Kaʻe neʻe logo pe ia te ʻu koga ʻaia ʻi te faigataʻa ʻo te maʻuli. Kaʻe neʻe foʻi faigamālie, foʻi lelei ʻosi pe ia te fakaʻaluʻalu ʻo tomatou ʻu maʻuli e tamatou ʻu mātuʻa ʻaia. Hoko ai pe mo te ako, pea neʻe ko te ako ia neʻe tonu ia Malianive lagi au ʻatamai. Feafeaʻi. Kaʻe neʻe au pago au, neʻe mole, ʻi te ʻu temi veliveli au ʻalu ki te ako, kaʻe lahi taʻaku tuku te ako, kau haʻu au ʻalu sinema ʻi Rex mo toku kau meʻa, ʻo haʻele ai. Koe pe Malianive. Kaʻe hoko atu leva, maʻu leva te kiʻi ʻohoana. Fai leva te ʻohoana. Hoko te maʻuli, he neʻe lelei pe, neʻe gāue pe toku ʻohoana, neʻe fai pena, pea neʻe feʻauga pe toma maʻuli. Ia te maʻu mai te ʻu kiʻi tamaliki, ʻo faigaʻi pe te maʻuli, ʻo feʻauga pe te faʻufaʻu ʻo siʻi maʻuli Malianive. Io. ʻE au sio foki ki tou faʻahi ʻo koe Katalina Tauakaka, ʻe ke fia kata ʻi te koga ʻaeni ʻe fakamatala mai e te tehina ʻaeni ko Katalina. Ko te potu ia ʻaē au kata ai pē, ʻe hagē pē toku maʻuli ko ia. Ko te potu ia neʻe logo pē te ʻu faigataʻa. Kae neʻe mātō foki ki te ʻu tagata, agaʻi tagata, pea mo faʻa gāue. ʻE au vikiviki koteʻuhi ʻe feala kau ui fēnei, ʻe ta vikiviki pē foki he neʻe ta hoa mo he tahi ʻe faʻa gāue, pea mo fakapelepele, pea lagi ko he temi faigamālie ʻaē, ke au tuku atu ia tona, ko he kiʻi hoko. Ke au tala ki te mālama nei, kāiga fuli. Neʻe au ʻohoana mo te tagata agaʻi tagata. Agaʻi tagata. Koteā ia te tagata agaʻi tagata, Tauʻakaka? Ko te tagata agaʻi tagata, ko tana faʻa gāue, ko tana pele ʻohoana, ko te meʻa fuli pē ʻaē ʻe loto ki ai te fafine ʻe ʻāmeni pē ki ai, mole au ʻi atu ʻāmeni, ko te hagē foki ʻio tuʻumaʻu pē ki ai, he hagē foki lā, neʻe au maʻuli lelei, ʻuhi neʻe fai fakafaigafua e toku ʻohoana kau maʻuli lelei. ʻIo, koteā ia te faʻa gāue ʻi te temi ʻaia ʻi Kaletonia nei, neʻe koteā? Faʻa gāue, faʻa gāue. He neʻe toe liliu mai leva foki neʻe au ui atu neʻe sorti te grande crise ʻa te nikele. Pea toe hoko te temi ʻaē neʻe toe haʻele lelei ai te nikele, pea toe liliu mai toku ʻohoana gāue ai. ʻO toe liliu mai ki te nikele ʻi te, mettons dans les 60, ʻi te 67. ʻIo. Neʻe toe hū mai ai. Pea kamata ai te kamata haʻele kau ui feiā ʻe meʻa kae ko tona ʻuhiga. Neʻe au nofo mo taku kavega, taku ʻu mātuʻa. Pea ko te gāue ʻaē ke fehuʻi mai, neʻe gāue toku ʻohoana ʻi nikele ke mātou maʻuli ai. Kae ko te maʻuli fakapaita ʻe feala pē ke hoki toe fakamoʻoni atu e fia taʻahine. Ko te nonofo foki ʻaē paita hagē pē ko te maʻuli kei ko ia ai pē. Ko te nātou pē ʻaē neʻe ui ʻe gāue ʻi te nikele, ʻai te kiʻi siasia, he neʻe ʻai te kiʻi siasia ʻo te gāue. Pea ki te ʻu temi lā ʻaia, Malia Nive, neʻe hagē foki taku ako, neʻe motuhi kovi. He neʻe ko au ʻohoana leva au, kae neʻe kei fia ako ia. Pea hagē leva au toe manatu age leva au ʻi taku ʻosi ʻohoana, taku manatu pē ki te kavega, pea au toe fia haʻu leva au ʻo fai, ʻo kumi he kiʻi potu ke feala ke fai he tahi kiʻi gāue. Malia Nive, au fakamatala fulifuli atu pē, he mahino fuli pē ʻi te tahi hahaʻi kia au. Haʻu ia au ako te la chambre de commerce, te la dactylo, dactylo sténo, te ʻu temi ʻaia te ʻu taʻu 60 tupu, 69 haʻu ai, neʻe mole foki he kia he ordinateur mo he ʻu meʻa, neʻe toe gāue pē, ʻiloga pē ʻaē tā masini pea ko maʻu tana gāue lelei. Pea ko ʻena lā toku fia faiʻaga, he neʻe au ʻamusia age, ʻe maumauʻi foki taku fia ʻohoana vave ia te potu ʻaia. Pea au faigaʻi te la chambre de commerce, taʻu kātoa taku chambre de commerce, ako. Pea neʻe faigafua he neʻe toʻo leva te kiʻi masini ʻo fai ai te ako, hoko lā ki te passe examen fin dʻannée ʻi te kiʻi taʻu ʻaia, pea au maʻu ai taku kiʻi gāue. ʻO hū ai leva ʻi te fale paʻaga. Au gāue ai te fale paʻaga taʻu 25. ʻAē Kaletonia nei. ʻAē Kaletonia nei ai. Ko ʻena leva, Malia Nive, ʻe feala kau ui atu, kua maui mālie pē te maʻuli. Pea feala ke sio ai, ʻe fai he sio ʻe lelei ki te hoko atu pē ʻo te maʻuli Kaletonia nei. Ko te kiʻi fīmālie lā ʻaia, neʻe kua au kaku leva ki ai. ʻO maui mālie ai pē te maʻuli Kaletonia nei, pea mo te kiʻi fāmili, mo te ʻu mātuʻa, feiā pē. Kae mole, ʻe ʻiloʻi pē nātou fuli ʻaē neʻe maʻuli paita, he neʻe au gāue toku temi fualoa ʻi te fale paʻaga ʻi Paita. ʻE kua au fakamālō atu Katalina ʻo toe fia foki mai ki tou potu ʻo koe fia taʻahine. ʻE feafeaʻi leva ia tou ia faʻahi ʻo koe neʻe ke te potu ʻaenī ʻo tau gāue? Sio mai Malia Nive, ʻe hagē lā hoku mataʻi mele foki e taku fānau. Mo kau pulihi te ʻu falā tanatou tamai he natou ui mai, Mama, ʻasia lā neʻe mole heʻeki ke poto ʻi te gāue ʻi tou maʻuli kātoa. Neʻe mole fai he gāue Malia Nive. Ko taku pē ʻohoana, pea au nofo au ʻi fale, ʻo tokaga ki te ʻu kiʻi fānau, kae gāue pē ia toku ʻohoana. Pea gāue pē toku ʻohoana ʻo fai pē ia te maʻuli, ʻo foʻi feʻago lelei pē. ʻE feala pē kau ui atu Malia Nive, ko ʻeni pē foki toku avoka. He ko ia pē ʻaena, ʻe na ʻoki pē ia au mo toku ʻohoana ʻi tana gāue ʻi te fale paʻaga. ʻE au feafeaʻi age pē te maʻuli, he kana pau lā ia neʻe tuku ki te fakahoahoa e toku ia ʻohoana ia te maʻuli, mole he meʻa ʻe tō hala ʻi he ʻaho Malia Nive. Kae ko ke ʻiloʻi pē te fafine, ʻe loto pē foki ia ke toʻo hona moʻi kaloni, ʻe loto ke toʻo age hona kiʻi moʻi ke motu ʻi hona kiʻi kofu ke matalelei ai foki. Ko ʻena ka ki te maʻuli Malia Nive, ʻo aʻu mai pē lā ki te ʻaho nei. Mole he fetogi foʻi lelei pē ia koteʻuhi, ka ke loto pē koe ke lelei pea ʻe lelei pē ia. Koteā te ʻu faigataʻa ia Katalina Tauʻakaka, neʻe feala ke tau mo koe, tau gāue ʻa koe ʻi te fale paʻaga? ʻĀ, Malia Nive, ʻi te au mahalo foki ʻi te gāue fuli ʻe ʻi ai pē te ʻu faigataʻa. Te ʻu faigataʻa, koteʻuhi ʻe ka mole, ko te lanu fuli. Ko te potu foki ʻaē faigataʻa, he ko te lanu fuli foki ʻaē ʻe haʻu ke ʻalu ʻaki te fale paʻaga. Ko te maʻua ke ke poto ʻi te aga, pea ke faʻa kātaki, koteʻuhi ʻe ʻalu ʻaki he tahi kilio ʻo fakamālō mai, pe ʻe kamata ake pe tona ʻita ʻi te matapā, ʻo fai ake hana ʻu lea feiā, ko te ʻu potu lā ʻaia neʻe au ui ko te ʻu faigataʻa. Kaʻe neʻe foʻi maʻu mālie pe ia, he hagē pe ko te ʻu meʻa fuli ni Malianive. Ka tā aga lelei pe kita ki te hahaʻi, pea ʻe ʻiloʻi pe te hahaʻi, feala pe ke natou fakaʻapaʻapa kia kita. Kaʻe neʻe heʻeki ke nofonofo koe ʻi he temi pea ke manamanatu ke ke ʻalu gāue ʻi te fale paʻaga ʻa tātou ʻaē ʻi ʻUvea? ʻĀ, Malianive, kua ke hagē foki ʻo ʻave au ki te potu, ʻe tonu kau ʻohi atu pe, koteʻuhi ʻe au fakamatala atu ʻanai au, kaʻe kua mahino pe ia ʻi ʻUvea, he hagē pe, feala pe ke toe ʻiloʻi ai au, e tahi ʻe haga mai te potu ʻaenī Malianive. Neʻe au ʻalu te kiʻi temi faigamālie ki ʻUvea. Koteʻuhi neʻe hoko, neʻe ʻi ai tomatou fale paʻaga, neʻe kua fai ki ʻUvea. Pea ʻi ai mo tona ʻu kiʻi palopalema neʻe hoko leva. Ko ʻelā te potu ʻaē neʻe au tō ai ki ʻUvea. Fai mai te pole de la direction ʻo mātou, ke au ʻalu he koteʻuhi ko au ko te ʻUvea, ʻe au ʻalu pea mo te, neʻe au ʻalu ki ʻUvea ʻi te temi ʻaia, pea mo te ʻofafine ʻo Piliala ko Evelini, pea mo siʻi taʻahine ko siʻi Malia Kilama, kua fai fagona lā ia ʻi te ala te mate. Ko nāua ʻaia, neʻe filifili ʻi Kaletonia nei ia mātou ʻUvea, ke mātou ʻalu atu ki ʻUvea, ʻuhiga pea mo te palopalema neʻe hoko ʻi ʻUvea. Mo lau tahi te meʻa ʻe fakamatala kia koe Malianive, koteʻuhi ʻe kātoa pe ʻi ʻUvea te meʻa fuli. Kaʻe au tala atu kia koe Malianive. Taku foʻi gāue ʻaē henī, neʻe mole au kinakina au. Neʻe au kei kinakina pe au ʻi te ʻu kiʻi māhina neʻe au ʻalu ai ki ʻUvea. Koteʻuhi neʻe faigataʻa ʻaupito tamatou gāue. Koteʻuhi ʻe lahi pe te palopalema. ʻAi, ʻUvea te ʻu faigataʻa ia ʻi ʻUvea. Io, kaʻe neʻe faifai pe ʻo lava. Kaʻe neʻe faifai pe ia pea lava. Pea ko te potu ia ʻaia neʻe hagē ia pe ia kia au. Neʻe toe ʻilo mai pe, ko te potu ʻaē au fakafetaʻi ai, he neʻe olo ake pe ia te kakai ʻo tātou ʻo sio ake, ʻo sio ake, pe ʻe sio ake ko te ʻu mata kehe, mata kehe koteʻuhi ke foʻou, kaʻe sio ake pe ko ʻanatou fānau. Ko te ʻu ʻUvea. Ko te ʻu ʻUvea. Ko ʻenā lā te potu ia ʻaē, neʻe mole au toe lau ai he mamahi, koteʻuhi ʻe maʻu ai ia ke ta liliu ki tota fenua, ʻo fakahoko foki te ʻu gāue ʻaē tonu ke fakahoko. Pea maʻu mālie pe ia, koteʻuhi ko te ʻu potu ia ʻaia, hagē pe ko te meʻa fuli Malianive, ʻe fai pe te ʻu potu ʻaē tonu ke fakatonutonu, pea tonu fai pe ia ʻo tonu. Totonu pe ia, pea kua maʻu mālie lā ia, kua ʻosi lā ia. Kua ʻi muli lā te ʻu potu fuli ʻaia. ʻE feafeaʻi fia taʻahine ia toʻo ia potu ʻo koe, koteā tau taʻofi ia koe ki te agaʻifenua takotou faʻahiga fai ʻi Kaletonia nei? Io, mālō Malianive. Sio koe Malianive ʻi te nofo ʻaenī ʻa mātou ʻi Numea nei. ʻE lelei pe ia kau palalau fakahagatonu atu he ʻe mole feala anai ia kau loi. ʻE ko ʻenī pe te atu fakamoʻoni fulifuli pe ia. Te agaʻifenua Malianive, ʻe mamahi pe ʻaē kua na haga, kua fia mamahi. Pe kua mālōlō pe ʻaē he kua na ui ʻe mamafa fau, pea mole kei tonu ke fai he agaʻifenua. Kaʻe au tala atu Malianive, talu pe taʻaku ʻohoana mo taʻaku agaʻifenua mai ʻi te fatogia ki toku palokia ki Hahake. Fatogia ʻi te ʻu koga ʻe hoko ʻi tomatou palokia fakapaita. Te ʻu meʻa fakakolo ʻa te ʻu pe ko Muʻa, pe ko Hihifo, pe ko Futuna. Kaʻe ni koga ʻe tonu ke motou kapa ki ai, motou tokoni ki ai, ʻe motou tuʻu ʻo fai. ʻAki pe te loto lelei, pea mo te fia fai ki te agaʻifenua, Malianive. Mole feala anai ia Malianive te agaʻifenua ke puli ia mātou. ʻE au talanoa atu Malianive, he ko māua ʻaenī mole pupuli māua he agaʻifenua. Pea ʻe lagi mā mamate pe māua, pea hoki puli te agaʻifenua ia māua. He mā fia agaʻifenua māua, mo mātou, mātou ʻu fāmili, mo te ʻu fānau, kua mumuli pe he kua māhani pe nātou ʻi te agaʻifenua. Kaʻe kua ke ʻiloʻi pe koe Malianive, ko te maʻuli ʻo ʻUvea mo Futuna, kua pe tou fakaʻapaʻapa kia ʻaē kua fia takoto, kua fakaʻapaʻapa ia mole kei fia fai ki te agaʻifenua. Kaʻe ki te kua maʻuli, pea mo te taʻokete ʻaenī, ʻe lagi mamate pe ia Malianive ʻi te agaʻifenua. Silou pe fia taʻahine, koteā ia te koga ʻaē ko te fatogia, koteā tona ʻuhiga kia koe? Io, ko te fatogia, ʻi taku mahino ki ai te fatogia, hagē lā ko au, ʻe au ʻakaʻaka, pe au liku, pe au falaleu. Ka hoko he meʻa ʻakaʻaka, he koga ʻakaʻaka, ʻe pau ia ke ia Tuʻiʻakaʻaka, Kati ko ʻenī te koga ʻaka kae fai. Pea kā kua au lava mai ko haʻu toku he maʻua kau haʻu ki ai. Pe ko he kiʻi kelemesi, pe ko he tāmeʻe, pe ko he koga ʻe tonu ke tānaki ki he kiʻi foʻi piesi. ʻE au aʻu mai ki ai. Hoko he meʻa liku, ʻe feiā pē. Hoko he meʻa akaka, ʻe au hoki ai. Hoko ia Falaleu, ia puleʻaga, ʻe au ʻi ai. ʻO mo toku ʻohana. ʻO fakahokohoko pē ia au higoa ai, ko taku fatogia ʻaia, Malianive. Koteā tau tāʻofi, Tauʻakaaka, ki te koga ʻaenī ʻo te agaʻifenua? Sio koe Malianive, hagē foki lā ia ʻe feala ʻe kau ui atu feiā, ʻe hagē mole teitei au kau ai, he ko te ʻuhi neʻe au haʻu veliveli au mole au ʻiloʻi, kae au ui atu fakahagatonu. Taku ʻu mātuʻa, neʻe au taʻu 8, 9, 10 pē au, kua sio au ki tanaua aga. ʻE kehe ʻosi pē te ʻu aga taku ʻu mātuʻa, he c'est là, ko te potu lā ia neʻe au ʻiloʻi ai, ʻe tā ai te aga fakafenua. Ko te ʻuhi neʻe na fakahinohino pē au ke au veliveli, ʻe ʻi ai te ʻu potu ʻe tonu ke feiā, ko te ʻuhi ko te agaʻifenua. Te ʻu potu ʻe tonu ke tou olo ki ai, hagē lā, ʻe na ʻaumai feiā ke, ko te ʻu ʻaho ʻo te Petelo Sanele, he ko Vila foki ia te temi ʻaia ke au veliveli, ʻe fakaʻuhiga foki ia te kau Futuna, tonatou ʻaho 28. Pea ʻe fakaafe ki ai mo te kau ʻUvea. Pea kau ui atu foki au ki ʻaku mātuʻa pea olo ki ai, ʻoa, pea ui mai nāua, ʻe olo ki ai, he ko te ʻu agaʻifenua. Sa fei taku lahi ake. ʻO mahino fuli ai pē au ki te ʻu meʻa fuli ʻe fai e taku ʻu mātuʻa he neʻe taki ki au ki ai pea mo hagē pē ko te potu ʻaia atu ʻe fia taʻahine. Mahino ia kia au ē ko taku agaʻifenua he neʻe au tupu ʻUvea, logo pē kua au mavae mai mai hē, ʻo haʻu ki te fenua ʻaenī ko te tahi ia fenua, kae ʻi ai tota hisitolia. Pea ko te agaʻifenua ko tota hisitolia. Koia lā ʻe au taupau ai au, pea hagē pē ko te potu ʻaia atu ʻe fia taʻahine. Ko tama lā ʻu fānau, pea mo tama ʻu mokopuna, ko ia foki mo toku ia ʻu mokoliha. Kua kau nei nātou ʻi te agaʻifenua, he hagē ki te palalau. Gata pē ko siʻi palalau ʻe faigataʻa. Kae ʻe tonu muʻa kau foʻi mo tuku atu he kiʻi meʻa he kua au manatu ʻi nei Malianive. ʻE au fia tuku atu he kiʻi pensée, ia he kiʻi manatu. Ia taku kiʻi potu ʻe tonu kau manatu ki ai, ʻe au manatu vave ai ʻi te tafelogo ʻi Nive, pea tonu ke au fakahā e te tupuʻaga. He neʻe Malianive, neʻe hoki au poto ake pē ʻi te fakaʻuvea ʻi te ʻu temi ʻaenī, heʻeki fualoa ia, pe taʻu 20 pē taku poto lelei ʻi te fakaʻuvea. Kae ki taku palalau, neʻe au kau foki au ʻi te taʻi palalau ʻaē, ka mole au ʻiloʻi au te fakaʻuvea, pea hū mai ia te fakafalani ia. ʻE feiā lā tona, taku palalau. Kae ʻe ʻi henī, ʻe au talamanatu atu ai, mo fakamālō ke tuʻa lahi kia Pātele Sagato. He ko Pātele Sagato ʻaē neʻe au ako ai taku fakaʻuvea. ʻI te ʻu gāue fakalotu neʻe na fai, pea na fakatuʻu, pea na tuʻutuʻuni, pea na fakamaʻa, ʻo tuku fakaholo mai e mātou gāue mai ʻi te potu tiasolo, ʻo aʻu mai nei ki te taʻu ʻaenī. Ako ai taku fakaʻuvea ʻi taku lau tana ʻu koga pea mo taku ako ai mo tona puʻaki he mahino pē kia koutou, koutou Nive, ʻamusia koutou ʻaenī ʻe tupu ʻi ʻUvea, pea kotou ako ʻi ʻUvea. Mātou ʻaenī hagē lā, ʻe kau toʻo atu ʻanai au faʻifaʻitaki pē te kiʻi koga ʻe au tauhala ai. Kau ui atu ʻe maʻanu, ʻe kehe foki te maʻanu, pea kehe te māʻanu. Ko ʻenā lā te ʻu potu ʻaē neʻe au higoa ai, ʻe maʻua ke mātou ako, ke fakatonutonu te fakaʻalu ke tauhoa pea mo tona ʻu potu ʻaenī au faʻifaʻitaki atu. Pātele Sagato ʻaē neʻe au ako ai, ʻaki tana ʻu gāue fakalotu neʻe na fai mai, pea mātou fakaʻaoga, pea mātou, he kana ʻua lā te ʻu potu ʻaia. Mole mātou toe ʻiloʻi he pe mātou, pea mole au meʻa au ki taku tehina ʻaenī, he logo lā tana kei veliveli au, kae neʻe fakaʻuvea lelei age ia ia māua. Ko au ia neʻe faigataʻa pē ia. Pea ke logo mai pē lā, ka mole au, ka au palalau atu ʻaē ka kua tuai he haku ʻiloʻi te fakaʻuvea, pea kua ke logo mai kua ʻofa te kiʻi. Kua ke fio. ʻEi, kua au haga leva ʻo fio. Fakaʻuvea pea mo te fakafalani. Pea kua hoki siasia mai pē nei he feala kau palalau atu ʻo fuafua loa haku meʻa. Kae sino ʻe au fio atu pē au. ʻIo. Koteā tau manatu fia taʻahine ki te koga ʻaia ko te ʻuhi foki ia te palalau, ia te lea fakaʻuvea, ʻe fakatafito ake foki ia te agaʻifenua, ia totatou maʻuli, pea ko ʻeni fuli kua hā mai te faʻē ʻaenī ko Katalina Tauʻakaaka, neʻe hoki na ako age nei pē ia ia te lea fakaʻuvea ia Pātele Sagato. Koteā tau taofi ki te koga ʻaia? Koe mālō Malianive. Ko te lea ia, ʻe hagē pē ko te ʻu koga ʻaenī neʻe palalau atu ki ai te taʻokete ʻaenī. Ko te ʻuhi ʻe makehekehe. Neʻe nofo veliveli ia ʻo nofo fale ako, ʻo fakafalani maʻuli pē ia ʻi te palalau fakafalani. Pea hoki mavae mai pē ia ki tuʻa, hagē ʻo akoako ai tana. Kae kia au, Neʻe au maʻuli tuʻumaʻu pē au mo taku ʻu mātuʻa, mo toku ʻu kiʻi tokolua, mo toku ʻu taʻokete, mo te ʻu fānau. ʻO hagē lā ko te fānau age ia Falaʻi neʻe mātou fakatahi tuʻumaʻu. ʻE palalau pē mātou fakaʻuvea tuʻumaʻu. Pea ka tonu kua tonu ke fakafalani, pea palalau fakafalani. Kaʻe ki te maʻuhiga ʻaē ʻo te palalau fakaʻuvea, ʻe ko te toe koga maʻuhiga ia Malianive, ko ʻenī lā taku fānau. ʻE nātou palalau, ko ʻē pē tau, ʻe palalau fakaʻuvea lelei ʻosi ia nātou. Hagē lā ia neʻe mole tutupu henī. ʻE nātou, ko te ʻuhi ʻe mātou maʻuli pē mātou ʻi te palalau fakaʻuvea, palalau fakaʻuvea. Te ʻaho fuli. ʻI te ʻaho fuli, ʻaho fuli, ʻaho fuli. Kaʻe ki toku ʻu mokopuna leva Malianive, ʻe faigataʻa. Faigataʻa, kaʻe au faigaʻi pē au tuʻumaʻu te palalau fakaʻuvea kia nātou. Kaʻe ki te fakaʻuvea ia Malianive, ko lā taku fakamahino atu ia toku maʻuli ʻi te fakaʻuvea. ʻE hagē kia au, neʻe faigafua pē neʻe ko taku maʻuli mo ʻaku mātuʻa, mātou ʻe mātou fakaʻuvea pē, fakaʻuvea pē. Kaʻe hoki mātou ʻāteaina pea mātou fakafalani, pea hoki ʻōmai ki te faleako pea fakafalani. Kaʻe ki te maʻuli ʻaē te fakaʻuvea pea mo tamatou māhani mai ʻi te ʻu fakatahitahi fakaʻuvea, fakafutuna, hagē ko he ʻu fakakolo, pe ko he ʻu fakatahi ki he koga ʻe hoko. Ko te fakatahi pē foki ʻo lea ki te fakaʻuvea pē pea mo fakafutuna. ʻO hagē ai pē lā ia Malianive, ʻe kakano tuʻumaʻu ai pē te fakaʻaoga ia ʻo te fakaʻuvea pea mo te fakafutuna. Koʻenā lā Malianive, mole feala anai ia ke nanu ʻi he ʻaho pe ʻe galo te fakaʻuvea, ʻe taʻofi pē anai ia e mātou ʻaenī ʻe mātou manako ki ai, mo ʻamatou ʻau talanoa ki taku fānau, he neʻe tutupu ʻi Numea nei, ʻe lahi te ʻeke, tanatou fakaʻuvea lelei. Fakaʻuvea lelei. Kaʻe ki te ʻu mokopuna ko ia ʻe au palalau atu ki ai Nive, ko te ʻau ʻe ako pē nātou kaʻe taka ʻosi foki ke faigataʻa Malianive, kaʻe mole au fifimālie ʻosi ke au loto ke fakaʻuvea. Io. Kaʻe feafeaʻi lā Tauʻakaka, ko te ʻuhi foki ʻi ʻUvea, ʻi ʻUvea ʻi te temi ʻaenī, ʻi te pakelolea, kua kau foki ia te lea fakaʻuvea ʻa tātou ʻi te sivi, te ʻu sivi, pea kua toe fakamaʻuli foki, kua toe ʻi ai foki ia te ʻu faiako ʻe nātou ako ia te lea fakaʻuvea ʻi te lise, te ʻu faleako māʻoluga ʻi ʻUvea. Heʻeki hake he manatu ia koutou ʻi Kaletonia nei, ko te ʻuhi foki ʻe koutou kaugamālie age ia koutou ʻaē ʻUvea mo Futuna ʻe maʻuli age henī ia mātou, ke hage foki ke akoʻi foki ia te lea fakaʻuvea pe fakafutuna ʻi te ʻu faleako māʻoluga ʻaenī henī. Io Malianive, ko he potu takimuʻa ʻaenā ke palalau mai ki ai. ʻAē neʻe mātou logo atu lā, he ko ʻenī kua ʻi ai te ʻAkatemia ʻo ʻUvea. Ko he potu takimuʻa ʻaia ki ai. Pea ko ʻenā kua fakahū atu mo te lea. Ke hagē ia kia au, ko te tuai pē lā te fakahū ia te lea fakaʻuvea ʻi ʻUvea ki te ako, māku ia ʻi ai. Pea ko henī lā ia, ka feala pē ke ʻosi te ʻu talaga ia ʻaenā ʻe fai ʻi ʻUvea, pea fakahū mai ki Kaletonia nei, ʻe tonu pē ia ke hū ʻi Kaletonia nei, pea mo te palalau fakaʻuvea, ke kau ia ki te ʻu lea ʻaē ʻe tonu ke feia. Ko te potu ʻaenī Malianive, neʻe kua fualoa pē tona. ʻE tonu kau fakahā atu, ko te ʻuhi ko te ʻu potu ʻaenī neʻe heʻeki, mole ko hona hoki hā mai lā ʻaenī. ʻE au fakahā atu, ko te ʻu potu ʻaenī neʻe kua, ʻe au fakaʻapaʻapa ai ki te potu ʻo te ʻu fafine. Te ʻu fafine feala pē kau fakahā atu tonatou ʻu huafa, ko te ʻuhi ʻe tonu ke au tala atu he neʻe au gāue fakatahi mo nātou, pea ʻi émérite. ʻE tonu ke nātou, ke toe mahino ki te hahaʻi. Neʻe ko te ʻu fafine ʻaia, pea tāfito te fafine ʻaenī ko Malia Sosefo Manufekai Tukuʻe. Neʻe ʻi tana laga te association neʻe mātou fai, neʻe ʻi ai te association neʻe na laga ai ke mātou fakatahi ai te fafine fuli. Fafine fuli ʻo ʻUvea mo Futuna, fulifuli, mai Muʻa ki Hahake ki Hihifo, ke fai he foʻi association he tahi, ʻo ko tona ʻuhiga, ʻuhiga lā mo te ʻu potu ʻaia, ke feala ai ke fakahū mai ai ia te potu ʻaenī ʻo te lea, pea mo he ʻu faʻahiga fakasiosio, ki te talifaki ʻo te ʻafio ʻa Lavelua mo ka haʻu mai ʻUvea ki henī, ko he potu takimuʻa. Kaʻe neʻe lagi mātou taʻu kātoa pē te fakatahi ʻo te ʻu potu fulifuli. Maumau te fakakaukau. Kaʻe mole foki mātou loto tahi. He ko ke mahino pē, ʻe tahi ʻalu pē te faiva, ʻofa, te poto. Pea hagē ia, mole au toe loa atu ki ai, ko te meʻa ʻaē au ʻui atu, neʻe mole ko hona hoki talanoaʻi mai lā ʻaenī e koe, neʻe hū mai ia te ʻu fakakaukau ʻaia, ʻi te temi ʻaia neʻe fai ai e Malia Sosefo Drouet ia te fakakaukau, ʻo mātou mahino, neʻe ko te ʻu potu lā ia, neʻe tonu ke fakahū, kaʻe neʻe ko tona faigataʻa, ʻi te ʻu, ʻofa, ʻe faigataʻa ko te ʻuhi neʻe fakahū atu ʻe mole he tahi, ke na tuʻutuʻuni ki ʻaluga. Ko te ʻu potu ʻaia. Pea mavete feia te association, ʻaē foaki leva e te Tāvaka. Pea ko te Tāvaka ʻe au toe fakaʻapaʻapa ki ai ko ʻenī māua ʻaenī. Neʻe feala pē ke au ui ko he potu taki muʻa, neʻe hā ia tuʻa ʻo feala ai ke toe ʻi ai he potu neʻe kua hā ʻi Kaletonia nei, kua ʻi ai te gāue neʻe fekumi, koteʻuhi ʻe talanoa pē nei ʻi Kaletonia nei, ʻe ʻi ai te hahaʻi neʻe muʻamuʻa mai kae kailoa, neʻe maʻu ʻi te fekumi ʻaia ʻa Malia Sosefo, pea mo Velonika Tahimili, pea mo Malia Soane Vaitanaki. Vaitanaki. Ko te kau fafine ʻaia, pea neʻe au kau ai, kae neʻe au toʻo leva te kiʻi temi leva, he neʻe kua mahaki toku ʻohoana. Kae naʻa la neʻe au kau mo au ʻi te tuʻutuʻuni. Taʻahine Nive, he ko ʻoe la toku loto. Ko te potu ʻaē ke fekumi ki te lanu, peut-être ʻe fakalogo pē ia, he ʻe ke logoʻi pē koe tau fia ʻUvea. ʻE ʻi ai tou ʻaoga. ʻE ke nofo pē, ʻe au mahalo te fafine fuli, tagata fuli ʻo ʻUvea, ʻe ina logoʻi pē tona ʻaoga ki tona fenua. Pea ki taku la nofo ʻi te temi ʻaia, neʻe au fia pipiki au ki te hahaʻi ʻaia, te ʻu fafine ʻaia, neʻe natou fia fekumi totatou haʻuʻaga. Koteʻuhi ʻe ʻi ai tanatou ʻiloʻilo, pea ʻi ai, ko te toe fekumi neʻe au ʻiloʻi neʻe faigataʻa, kae kua homo foki la ia. ʻE ʻi ai ʻona ʻu fua, feala pē kau ui anai. Kua ʻi ai tona ʻu fua, kua maʻuhiga la ia. Neʻe kua lava la ke ʻavatu te tavaka ia te ʻu hahaʻi lalahi ʻo te fenua ʻaenī ki ʻUvea, ko he potu taki muʻa foki la ia. Au kaku atu ki ai ko te ʻu gāue ʻaia neʻe kua ʻosi fai pē ia ʻi te temi. Kae neʻe palalisia pē ia ʻi te temi ʻaenī, koteʻuhi ko tona ʻave ki ʻaluga, neʻe mole ia he tokoni ke ʻave te ʻu fakakaukau ki ʻaluga. Nei ko ʻenī kua toe laga mai, ko ʻenī kua hoko ʻi ʻUvea te potu ʻaia, au fakafetaʻi te māʻaluga. Mālō, pea lagi neʻe ko tona pē hoki ʻaenī temi. Koteʻuhi ko te ʻu fakaʻamuʻamu ʻe maʻu pē ke homo, kae ko tona kua homo ʻosi ki ʻaluga, ko ʻo lagi pē feala kau ui fēia, kua lagi tonu mai pē mai lagi, kua tonu ke fakamoʻoni ʻUvea, kua ʻi ai te lea. Pea ka fakamoʻoni fenua, ʻe maʻua ke tāfito pē Kaletonia nei ia, he ko tātou ʻaē Kaletonia, mātou ʻaē Kaletonia nei, ʻe muʻa pē ia te ʻu lanu, pea ko mātou ia leva ia ʻaē hoaki ai, ko ia la ia ʻaē hagē ko te temi, kua taka te temi ia, ko te ʻu poto ia ʻo Kaletonia nei kua malaga ia. Pea mole au fakamatala he kotou sioʻi pē. Ko ʻenā Malia Nive siʻaku kua loa fau, kae tonu ke au fakamahino atu, ko te ʻu fakakaukau neʻe kua homo ia. Neʻe kua homo pē ia Kaletonia nei, kae neʻe mole ʻi ai hona tekeni Kaletonia nei. Kae haʻu pē mai te ʻu faʻē, ʻo te ʻu manatu fakatātou, ʻaē ke lagaʻi ke ʻiloʻi tātou henī. Voilà, Malia Sosefo. ʻE kua au fakamālō atu ki tou faʻē ko koe Katalina Tauʻakaka, fia taʻahine, ko taku maʻu logo ʻi Kaletonia nei, ia te faʻahiga fai e koutou ia te agaʻi fenua, hagē la ka fakanofo ia he matuʻa pe ko he pule kolo, pe ko te tuʻi ʻakaʻaka la ʻaenī ʻa tāua. He mole kei fai hagē la ko tona agaaga fai māhani mai e tatou ʻu kui, ko te temi ʻaenī kua fai taʻatatou kiʻi vote. Koteā tau manatu ki te koga ʻaia? Io, mālō Malia Nive. Sio koe ki te fai vote ia. ʻE mole au ʻoatu anai ki ai Malia Nive. ʻE heʻeki au kau au ʻi he filifili ʻo he pule kolo ʻe fai he vote. Io. Au gata pē au ʻi te ʻu pule kolo ʻaē neʻe fakanofo ʻo fai tona kava pea fai mo tona te ʻu agaaga fakaʻuvea ki ai. Ki te faʻahi leva ʻaē ʻaenī ki he voteʻi hoe. Kae ke tonu foki Malia Nive, he kua logo foki la au, kua voteʻi ko ʻaē pē ia kua fakataka, pea ko ia ka toʻo ia te tuʻulaga. Mole feala kau tala manatu atu ki te faʻahi ʻaia Malia Nive. Au tala manatu atu pē au ki te ʻu faʻahi ʻaenī ʻo te ʻu pule kolo ʻe fakanofo, hagē ko he pule kolo ʻo Liku, pe ko ʻAkaʻaka, pe ko Falaleu, ʻe fai. Hagē la ko tamatou fakanofo ia Faua. ʻE fai tona kava, pea fai mo tamatou fai tānaki. Mo e aga tona ʻu meʻa fulifuli. Fai tona kava, fai mo tona katoaga. Pea ʻo tamatou agaaga fai ʻaia ʻo te fakanofo ʻo te pule kolo. Pule kolo fuli pē, kae heʻeki au kau au Malia Nive ʻi he fakanofo he pule kolo ʻaē ʻe voteʻi. Koia ʻaē Malia Nive mole feala anai kau palalau atu ki te koga ʻaia, heʻeki au, pea mole au mahino ki ai, he mole heʻeki au kau au ʻi he koga neʻe hoko ai he fai ʻo he voteʻi ʻo he pule kolo Malia Nive. Ko ʻenā pē naʻa au palalau atu ki ai, kau loi leva, neʻe heʻeki au kau ki he koga fēia. Io. Maumau foki soku loto kakana neʻe au pule la ʻe tou palalau pō katoa. Koteā la hau fakaʻamu Katalina Tauʻakaka ʻe feala ke foaki mai mo tāpuni te felāveʻi? Malia Nive, hagē pē ko te ʻu poto ʻaē ke ui mai. Ia muʻa te tuku atu ʻo te kiʻi fakaʻamuʻamu. Tuku pē ke fumu fai atu vavevave pē hina fakafetaʻi mo he fakamālō Kia koe pea mo tou kiʻi tuʻaga ʻaenī neʻe kaku mai ʻi te fenua nei. Mālō tokotou ʻofa. Fakaʻamu pē mole gata he, kae kotou toe liliu mai pē ʻi te taʻu ka haʻu. Ki te ʻu fakaʻamuʻamu fuli Nive, ʻe au fakaʻamuʻamu pē. Pea ko te ʻu fakaʻamuʻamu ʻe au ʻiloʻi, mole he tahi ʻe feala ke ina fakahoko kehe, pea mo hagatonu, ko te ʻAtua tokotahi pē. Ke kaku te ʻu fakaʻamuʻamu fakahoko e Malia tona, e te faʻē. Te ʻu fakaʻamuʻamu fuli ʻe feala ke hū atu ʻi te mafu nei ki ʻUvea kātoa, ke ʻi ai te tokalelei, te maʻuli lelei, te feʻofaʻofani. Pea mo te feʻofaʻaki moʻoni, ʻo hagē pē ko mātou ʻi Kaletonia nei. ʻOfa atu, mālō pē siʻokotou fia fagono mai. ʻE feafeaʻi tou faʻahi ʻo koe fia taʻahine, koteā hau fakaʻamu? Mālō Malia Nive sio mai, ʻe tulikaki pē te temi he kua mahino pē. ʻE tō atu pē te fakafetaʻi mo te fakamālō ke tuʻa lahi ki tou faʻahi. Mo ni ʻo taʻokete fafine pe ko ni tuʻaga ʻaenī ʻi te fakahoko ʻo te ʻu gāue. Pea ʻe fakaʻamu pē ke kātaki tuʻumaʻu feiā. Ko te fakaʻamu Malia Nive ke kotou lavaʻi te gāue ʻofa fakatatau ki ʻUvea pea mo Futuna. Ko ʻenī kua kotou aʻu mai, mālō ia te ʻofa. Mo siʻi manatu mai kia māua ʻaenī ke haga fakaafeʻi mai ke tou, he kua mā fia sisio fēnei atu foki kia koe ke tou palalau. ʻOfa atu, mālō Malia Nive ʻi tou ʻofa pea mo ʻuma atu ki ʻUvea kātoa mo nātou ʻe mamata mai. Kua mātou fakatahi leva mo te ʻu tuʻaga ʻaenī mo te ʻu taʻokete ʻo fai atu ia he fakamālō kia koe Tauʻakaka, feiā pē ki siʻou faʻahi ʻo koe fia taʻahine, pea kua mātou ʻofa atu. Ki te faʻahi leva ia ʻo te mako kāiga, neʻe ko te filiatolu ʻaenī kua hili, neʻe ko te ʻaʻau pē ia ʻo te kupega ʻaē ʻo Tagaloa ʻi te faigaoʻi fakapasifika ʻo te taʻu 2013. Ko te pō nei leva kāiga, ko tona toho leva ʻo te kupega. Tagaloa, kātaki lā ʻo toho mai ia te kupega ke aʻu mai ki te talanoa. And again, Tagaloa comes in with his net. Et encore Tagaloa qui poursuit sa pêche. Mālie, mālie. Siʻi mago mālie pē ia siʻi taʻiake ʻi te afiafi ʻaenī. Meʻa fakafiafia ʻe kāiga siʻi liliu mai ia he fānau ʻa tātou mo he ʻu logo lelei ʻi siʻana ʻalu foki ʻo fai gaoʻi ʻi Kaletonia. Romina Ugatai, ko te taʻu 2001 ʻaia. Na leʻai se liliu ʻatā mai Romina Ugatai mei le fakatasi fai mānogi na kau ki ai ʻi Kaletonia. ʻI le felia 4 ʻo le vasaʻa kua sili, na taʻaki e Romina le muʻa tika foʻou ʻo le telituale ʻi le tipa, kau 3.9 meta, vaekau 10.5. Toe muʻa Romina ʻi le ti savelo, na aga ʻo peʻesi le savelo ʻi meta ʻe kau 4.6, vaekau 8.1. ʻE teuteu atu nei ki lona fetuʻu kau 10.7, tia koi soko atu lana aga ʻo luluku fakatasi lana sekola mo le fai mānogi. Ko lona ʻuhiga ʻe sekola nei Romina ʻi le lise, ko lona ʻuluaki fetuʻu lenei ʻi le vaega sekola ʻo le S. Na fakafiti ki lona fakaafe mai mei Falani, ke ano ʻo muliʻi ai lana fai mānogi, kae nofo fakalogo ki le temi kua faigamālie ai. ʻE nofo nei Romina ʻo mātakiʻi atu ʻo championnat fakamalama nei ʻo le vaega cadet ki Sulio ka tuʻu mai ʻi Kanata. Ki te faʻahi leva ia kāiga ʻo te māholo, tou mamata ki te foʻi māholo ʻaenī ʻa te Nukumana mai Sigave, Ka pati le mana. Fakafetaʻi atu kāiga ʻi te ʻaluʻaga pea mo takotou fia mamata mai ʻi te afiafi ʻaenī, kua motou ʻofa pea mo tauʻine atu, hoki tou fakatahi pē lā ʻapogipogi.